kita berdiri. Asa tabuka parminggota. Tak jongjong mahita. Martamiang mahita. Mar hite-hite goar ni Dewata Ama. Dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di porbadia na manok palangit do tanon. Di pasaor madamena tutor di tabe. Amen. Rak mahita mardok di tangyang tay. Ale Yesus Tuhan nami. Bereng hami nadison. Pinarmahan miro hami saluhut na nadison. Saya siro ham di hami sa pangulo hami. Amen. Marite mahita. Dang buhailahon barita nauli ay hagugun ni debatadoi baluahon nasa na porsea ay di bapatar do di si hati koran ni debata nasian haporsiaon hobartu natar surat na mangulu do partigori inorhon ni haporsiaon na martamiang mahita ale debata nasokal jalan abadia mau leate mahudok hami tuho ala naong disodangi ho hami marhite-hite hatam dupak kumma buhimi tuhami asa jala parbadiai mahami marhite-hite todimi laho madalani ngulu namion tugu-tugu mahami asa unang manipil hami sian dalanmu natigori dohot nasitongi pargugui mahami laho mangihuton ho asa totong hot haporsion nami iho saliling ni ngulu namion. Amen. Didongani Tuhan debata mahitaon salutna. Amen. Amen. Haleluya. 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 Songos tikak ni patik di minggu tasadarion di mana dibuat sian rom 10 mamuka mesene 10 do 10 tolu songon mana tar surat di si ai rohai do porsea asa tu hati goran pamangani do maka tidakkon asa tu hanguluan ai di dok surati do dang si pailaon nasa na porsea di ibana aidang adong ibar ni Jahudi manang Junani ay sada do Tuhan saluhutna naong mar basa-basahon sian hamoraon na tu saluhut akka nama jo ibana ay malua do ganup nama jo guarni Tuhani atong rak may tamangi do gogo ale Tuhan debata
Sai pargugui mahami mangulahon nao bartu hatami. Amin. Marede mahita. Potima dosata tua dupan di debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hajisaan di dosa dihami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak paholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham dihami akan na mangarsakot dosa nami nuaing Tuho. Sahap pembatu bagasan rohanami hajisaan di dosa nami binatu pami. Lehon matuhami todim na badiay, asalam hot haporsyon nami, yasi ni roham, pargugoy jala urubi mahami laho magotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa kuhupasahat hami diri nami, ima daging dohot todinami, gabi pilihan na mangulu, jala na badia tuho, marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Bigema baga-baga taringot tuhasesan ni dosata. Martua mamanang ise naung sinesan pangalasionna, naung hinukupan dosana, martua majolma, ia so dijujur Jehovah tu ibana hasahatonna, hasangapem mari debatana di Gijang. Amin. Mari dehita nomor 170 lalu.
gutta sedarion imasya Markus sada mamuka mesen asap lopat 120 tazahama marsoring-soring. Alaidung dihurukon si Johannes Roma Yesus tuduat Galilea majami tahun barita nauli ni debata. Minado nunga dapot tikina nunga songgok harajaon ni debata paubahamu marohamuna jala porseai hamuma barita nauli. Dungi na mardalani ibana di topi tahun ni Galilea di idama si Simon dot si Andreas dongan sa amani si Simon na sumapakot jala tu tao ay pajala na do nasida. Jadi do Yesus matu nasida iuton hamu hamu bahenok kudo hamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalay laos mangihuton ibana. Jadi dumau otik dalani siani diida masih Jakobus anak ni Zebedeus doh si Johannes donganna samai bagasan parau donang nasida pature turehon cara nasida. Dungi manigor di joma nasida gabi ditadikon manasida ama nasidai si Medeus na parawi rap dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ido sahatna martua mano bege jala no peop hatani debata amin maride mahita sian 677. Au porsia ide bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak de bata Jehovah nasasadai imane tubuhon si Maria na gabi-gabian siator di perbadia adorong suwa bubuan ido tuhatan na tumaon na berni di panghuman si Latus na mate tarpazan lemana di hawa pinar silang na tuat tu banua turun tanon na mulak mangolo di hari patoluhon naik tu surga dan Jehovah amanai pargogo naso tu dosani di sima ma pamulak surga tu tanon manguhumi alak na mangolo dohot nama au porsea di todi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panialak Kristen akan nabadia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot yang nguluan na sora suda amin maride mahita
murung sian saluhut narohan ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di mingguta sadarion tersurat di panuri rang Jona bidutulu ayat sada sahat rodi 10. Songonom madidok takasma tapai hutihut. Dungi Roma muse hatani Jahuba tusi Jona padua halihon songonon. Borhat maho laho tuninipe huta naboloni. Jala tiktikot tusi tikting si pabuaoko tuho. Jadi borhat masi Jona lao tuninipe hobar tuhatani Jahuba. Alai huta nabolodo yang goninipe di julun di debata. Partuluarian mardalan labasna. Dungi dipukasi Jona ma mardala di bagasakutai parsadarian. Jala martikting ma ibana madok. Opa puluari nari nama. Jadi marongrong ma ninipe. Jadi porsea maka jolma isi Ninipe di debata jala ditik-tik kon madok kon marpuasa sadari jara maruros hori nasida sian halak na magodang ro dinasa na mekmet. Dungi sahat ma hatai tu raja Ninipe jadi hehe maibana sian habang sana jala diosari pakaian nahian siad dagingna jala martujuk kon hori bana jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh rajaima mertikting pabuahon tu bagasan Ninipe songonodo tikting ni raja dohok donganna akana sangap nang jolma dohok pinahan tole lobu dohok biru-biru dan jadi madaya giaha dan jadi manggagat aek pedang jadi inumamuna ikom marulos hori jolma nak pinahan jala guguan nabi jauh-jauh tu debata jala ganup jolma ikom mulak siad dalanna narwai dohot sian hatu duson na niulani tangan nasida. Iseu boto sa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana. Jala mulak ibana siap parpiar nirimasna asaunang mago hita. Jadi dung dida debata pabahenan nasida namulaki nasida siad dalan nasida akanarwai. Gabe di sol-sol debata marohana taringot tu hamagoan nani lubahonna bahenon na hiyatu nasida gabe daksaut di bahen. Ido saha na marede hita hangulua do hatam. Hanguluan do hatam si
Na inaulongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus di patolhas di jami tahun tu saluhut hita. Taringot tu asini rohani debata nama cai balga laho paluahon saluhut jolma. Ubalga do asini rohani debata sianuhumna. Jalai ko saut do saluhut na sakap mi debata di sudi panggulmiton ningolo di jolma. Imana naeng uhalota laos hanguluhonota marhiti jamita sadario di sude panggulmiton ningoluta. Balgado asini roha ni debata. Jala asini roha ni debatado paluahon saluhut ngulun ni jolma. Ubalgado asini roha ni debata siar rimas na dohot uhumma. Jalai kopas auton ni debatado akasakak ma di sude panggulmiton ningulun ni jolma. Tuhan akan menyatakan kehendaknya dan pasti akan memberi keselamatan bagi semua orang. Walaupun Tuhan kadang-kadang menyatakan akan menghukum orang-orang yang melakukan segala sesuatu kejahatan dan perbuatan dalam kehidupan. Nah, inaulongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus. Tauji juma mereng proses pajuon ni debata tu si Jona. Didok di jami tahun di jauh debata masih Jona pa dua halihon. Ay ditiki di jauh ibana parjulu sahali lau maniktikon hamagoan ni hutan inipe manipil do ibana sianadopan ni debata. Lau ibana tu Tarsus. Marhite-hite kapal. Pada uhod diri na siya debata unak saut ibana makatidak ko kata ni debata. Alay proses ni pardalanan ni si Jona ngataboto. Na dibodut ihan ibana jala marhite madalan paluahon ibana. Kemudian disakapi debata. Manusia dapat menghambat kehendak Tuhan. Manusia dapat menghambat kehendak Tuhan, tapi manusia tidak mampu meniadakan kehendak Tuhan. Jojodo jolmai portibio say maralo manang manibil siya nadupan ni debata. Alaydang boy jolma mangabat sakap ni debata. Alanido ban na dijo si Jona di jamitau pa dua haliho madok tiktikom mahatakku tuhalak Ninipe. Didok sauk maborhat si Jona ditiktikon mahata ni debata jalapanik tingyon ni si Jona tuhalak Ninipe madok. O 40 hari nama jadi marongrong man Ninipe. 40 hari lagi aku akan menunggang balikkan kota Ninipe. Dan semua penduduk di sana akan mengalami kehancuran. Berita hamagoan di patolhas si Jona tuhalak Ninipe. Berita hamagoan. Jalahatan ni matalo madoki na ikosaut di pasau si Jona do pakata yoni. Alay hata uhum na pinatolhas ni si Jona. Mabay sada pembaharuan hidup di halak Ninipe. Di ayat 5 takas di jamita tau didok. Jadi porsea ma akajol ma isini halak Ninipe, manang halak Ninipe, sudah penduduk kota Ninipe, porsea di debata. Porsea di debata. Tumangihon hata ni debata na pinasaha ni si Jona, jala diha porsea inasida ma debata na kopasauton uhumma. Diha porseaon ni halak Ninipe, adong maparbuena. Parjolo, ditiktikon na sida ma sadari marpuasa. Sude jolma,
marulos hori nasida sian na magodak sahatu na mekmet. Dinasahat hatani debata tu raja pimpinan ni bangsa Ninipe. Turun iba na sian habang sanay. Ditanggali baju-baju habang sana. Jala didok di jami taon. Gabe marpakaian hori bana. Martujuk kon hori. Jala pola didok hudul di sirabun. Nah inaulongan di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Ketika manusia mendengar firman Tuhan yang datang menghukum dan percaya kepada perintah dan firman Tuhan, maka dia langsung berubah karakter dalam kehidupan. Meninggalkan segala sesuatu kebahagiaan kehidupannya oleh perbuatannya yang salah. Dan bertobat. Mengaku kepada Tuhan segala sesuatu perbuatan jahat itu. Didok di jamita tahun mertikting marajai tu saluhut bangso na paling ekstrim takolan jolma. Nanti dia yapitu. Dang kola jolma ala didok nang jolma doho pinahan. Tole lobu doho biru-biru. Dan jadi mangan, dan jadi minum, dan jadi menggaga takapinahani, nani piaro nasida, dan jadi menginum maik. Kadang-kadang aneh do dipikirat nanti. Bukan hanya manusia yang harus bertobat, tetapi seluruh isi dunia di hadapan Tuhan. Jadi kalau bertobat jolma, otomatis do bertobat saluhut alam. Doh ciptaan Tuhan. Karena manusia yang mengendalikan. Tuktakas do ditiktikon. Asai komarpuaso saluhut isi Ninipe. Mengenal diri mereka. Jala didok bersuara memanggil nama Tuhan. Jauh-jauh tu debata. Mungkin do ka pinaha jauh-jauh tu debata. Dohot alam ciptaan. Bisa. Suara angin yang menggoyangkan pohon-pohonan dan itu menyatakan bunyi-bunyian menjadi sesuatu kemuliaan bagi Tuhan untuk menyanyikan sesuatu yang memuliakan namanya. Segala sesuatu harus tunduk di hadapan Tuhan karena manusia tunduk kepada Tuhan. Perubahan total dari sifat manusia na mendengar manang na mabigi hatani debata. Iko marulos hori saluhu jolmai nak pinahan jala sian nasa guguna. Jala sian nasa guguna marsuara maju debata. Di samping ni melodung porsea nasida tuhatan ni debata nanaing mangarongrong ngolu nasida. Muncul pertobatan lau maju debata. Jala didok iko mula masia dosa dohot tajahaton nai. Berubah. Unang be mangulaho na kahajahaton di hadapan ni debata. Jale komulak sia dalan narwai, tu dalan na dingkal. Maka ada pertobatan, kebaharuan hidup. Ang giat ayat sia. Iseu botosa. Ang giat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana. Unang dipasau rimas nai tuhita. Ketika kita percaya kepada Tuhan dan mau merubah sikap, ketika Tuhan menyatakan akan menghukum kita dalam segala perbuatan yang tidak baik, maka perubahan manusia bukan hanya memanggil nama Tuhan, tetapi merubah dari seluruh sikap dan tindakan, sekaligus ada pengharapan, ada pakirimon. Ang giat marpangulahi debata disude pabahenana dirimasna nanaing bahenonna. Ang giat marasi niroha debata lau paluahon saluhut halak naolo manada dirina diaka
Ulaun naso di lomohon debata jala berubah. Nomor 8, bukan karena perubahan seseorang dalam setiap tindakan itu menjadi jaminan ada sesuatu tindakan Tuhan untuk menyelamatkan. Jadi lapatanna di sini dang merojaha di jolmai akalo moni rohani dibatasi patu pauna. Marminggu mahita martangiak tu dibata mulai narupania tiak karena ringgas marminggu anggiak mersugo ropa supasuna ina hearorok supir songoni supir angkot. Marminggu ibana anggia hari sini satu hari Sabtu ro pasu-pasuni di bata makirim atau tapi terkempis ban pagi-pagi hari Senin holak keluar saja budu pe ibana itor soong pe sewana pading gato banau natong 2 zom nggak habis be ngalau par sikola ngalau par karijo sadari darong dapok na pasu-pasu mata babi marminggu di ibana to hari so pasu-pasu Tuhan lomo natong nang mangatur ngulu molo mangido pakirimo tu dewata anggiat merpamulahi rohana jala paduaon na hita si anak kahajahato ni bukan berarti kita yang menentukan segala sesuatu tetapi Tuhan. Didok di jami tahun jadi dung diida debata pabahen nasida perubahan kehidupan mereka yang berseru kepada Tuhan dan mau melakukan perubahan hidup. Dungi bereng debatai berpangulahi ma rohani debata. Maka Tuhan yang menentukan segala sesuatu perjalanan kehidupan manusia. Alani molo tado asini rohani debata do paluahon molonita dang namadok dihita gabe pasif tetapi harus aktif. Ayo bah asini rohani debata dawolo do gudak sonito molo dapok pasu-pasu oleh hati ma Tuhan ala sini roham baru molotov puadok pergumulan dang dabot pasu-pasui kadang-kadang wasa Tuhan baru tornal masih malolok tama merek pasu-pasu dihala kate wasa sianui pasu-pasu na kebat aka per minggu madok asini rohani debatado paluahon hape olo mamereng nagudanga pasu-pasu tok tuhala na suya berminggu mangulu dosa saudara bukan bahkan usonang ra nguluna iberek kita. Bukan kita penentu di dalam setiap kehidupan itu. Nakpadidok, pasu-pasu ni debatado asini rohana do. Ubaina malua hita. Alai ojahan na naik perlu di bagasan nguluta adalah sesuatu kehidupan yang benar-benar setia dan tulus untuk merubah seluruh karakter hidup kepada Tuhan. Nah pertama di jami tahun na ngarong dihita sada pemahaman paingoton di pertobatan ni halak Ninipe dung di jakon nasida hatani debata melakukan segala sesuatu pergabungan parpuason didok disi ikonaing berseru kepada Tuhan. Harus berseru kepada Tuhan. Jauh-jauh tu debata. Jadi tanda pertobatan di setiap orang, panggillah Tuhan di dalam seluruh hidupmu. Nah inaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Saat sonari gudang dopi tadupi persoalan kehidupan apalagi pandemi Covid. Das selesai. Bagaimana kita berseru kepada Tuhan. Saudaraku yang di rumah yang mendengar live streaming hari ini. Berbaliklah kepada Tuhan. Walaupun beribadah di rumah dikatakan berserulah kepada Tuhan. Jangan berdiam diri. Tuhan pargugui mahami di sudingo lunami dinamanggadopi akan masa siadopan nami ancaman kehidupan kematian. Saya linai hudok ancaman kehidupan kematian. Ai berita hamatian ala ni Covidon terus menerus bertambah. Sahatu sadarion. Jala selalu perlarangan yang ada bagi kita. Virus itu terus gentayangan tanpa kita sadari.
Untuk menjaga itu, jaga jarak, pakai masker dan cuci tangan. Itu hanya selalu himbauan. Lakukanlah itu dengan sukacita dan tidak takut. Lakukanlah itu untuk berseru kepada Tuhan. Itu harus kita lakukan dalam perjalanan hidup kita dengan ketulusan hati. Jika berseru kepada Tuhan, kehendak-Mu lah Tuhan yang jadi. Kekuatan Tuhan satu-satunya yang kita andalkan. Dangarong naboyan dalhonot tak kekuatan. Sipata nama make masker pe gabi pojok doh sana nanti. Sipata. Molo torus tapakeon maskeron. Di rumah kadang-kadang ada contoh di TV kelihatan itu. Di Jabu Penasida mar masker do. Do amat tai do inat tai. Laumangan ikut 2 meter, manak 1 meter. Boy doi menjaga bisa, tetapi ingat kekuatan Tuhan yang menjaga. Serukanlah kepada Tuhan dan mohon tolong supaya kita dimampukan dari segala sesuatu. Unang marsak, moladok pe berita-berita na memang ancaman kehidupan ini. Opa puluari rong-rongokku ma. Aku akan menghancurkan, memutarbalikkan, membunuh semua manusia yang ada di Ninipe. Ninna Tuhan, 40 hari diberi waktu. Perjalanan hidup kita masih panjang, bukan hanya 40 hari. Kita masih Tuhan beri sesuatu yang indah dalam hidup. Pakai mai untuk berseru kepada Tuhan ketika kita masih ada. Pakai mangulukon gabe pasu-pasu ketika masih kuat. Jadilah menjadi berkat ketika masih kuat. Aidung mati anu natok toma menjadi berkat nanti. Itu nyanyian yang senantiasa terkenal. Berseru kepada Tuhan, menyerahkan seluruh hidup kita, totalitas kita, dan kita tidak mampu menghempang segala sesuatu tanpa Tuhan. Hal yang kedua, seruan kita kepada Tuhan ikomar parbuehon perubahan. Padahal masaluhu nadirim si anak kaulau munarwai asai baru. Padahal madirim si anak kahatudoso di bahasa Batak. Sian hatudoso naniulani tangan nasida. Kekerasan yang mereka lakukan dengan tangan mereka. Kejahatan orang-orang Ninipe dicatat bahwa mereka bersembah kepada Tuhan-Tuhan yang lain yang mereka ciptakan. Itu satu. Dan perbuatan mereka untuk menghancurkan hidup orang lain, untuk menyelamatkan diri sendiri. Maka dia tidak perlu hidup orang lain. Sifat egoisme, memenangkan, mencari kemenangan sendiri. Gimana masa? Gabiarong hatudusun ni tangan nasida melakukan segala kekerasan. Padahu molo tadokate, molo colmanwaeng, ada pembunuhan, ada pencurian, ada hoax, macam-macam sekarang. Ada nama baik yang dihancurkan, ya. Ada egoisme orang semakin kaya untuk menghancurkan kehidupan orang-orang yang lemah. Terjadi di Nuaing. Alepa balgahu molo tadoki secara dunia. Buadi jabuta. Tertekabati dua kaina ibay nama. Jadi molo beribadah mata do inata do dana di mingguod di Jabu masing-masing direnungkan dulu. Adong do hatu dosun niyama mabay kekerasan melalui tangan atau kaina. Adong go hatu dosun niyama do ina mabay kekerasan marhiti tangan atau kadadana. Enwang daktara jarab beda dana karena di kemajuan zaman ini gabi dibayan kekerasan marhiti tangan nakoras. Jadi muladong hatu dusun ni halak pini Ninipe marado podongan na marhiti katangan na nakoras di lo menghancurkan kehidupan orang lain dengan kekerasan itu, melakukan segala sesuatu, melokata nasing di lo, bisa mereka membunuh orang lain dengan kekerasannya. Melohita radak pola alai menyinggung orang, bikin tertekan batin kehidupan. Di zaman Noeng nagoda ngabi bersama mama bukan. Siap pagi satu malam budut to. Mulai halak Batak sering deh.
Beminuk tua gobe bukan. Ale moloinat tabor hak si jabu mungkin diorai ala parji jabu. Dana dang bui bebas. Alai kau mempertanggungjawab petugasna. Merhitiak ke guruna. Komunikasi tanpa kelihatan atau pertemuan muka. Daring didok di istilah noeng. Semua ini membawa malapetaka kadang-kadang dalam kehidupan kita. Adong doboi perubahan di hita untuk berubah melakukan segala sesuatu yang baik. Padao madirim si anak kadalanmu narwai. Ketika kita melakukan segala sesuatu perubahan, maka kita mengenal keadaan kita yang menyimpang. Jadi jot-jot si Pak Nijolma di Portibio songonon, dangolo mana dadalan na narwa, manang nasala. Nanti, unggodang go salah inay na tahe di keluarga, muluy bay na mama bukan? Baru sebalik na, nagudangan inay na manyalaho na mama. Masih bain hacitongan Nabi, ale menyalahkan orang lain. Di gereja besongon itu, ayala ni hamu kasih tua itu benar songon ruas onina, isalahor ruas itu. Isalahor ruas doke mungkin jamita ni parjamita, pakorasu si patainna. Pernahkah kita bahwa kita sadar melakukan segala kejahatan itu perbuatan yang tidak melakukan kehendak Tuhan dengan benar, baru kita mau bertobat kembali kepada Tuhan. Dangadong uboto manangisi nasalah hamu manangdang. Soholat Tuhan mu dohot ho. Alani unang menuding orang lain. Tetapi koreksi dirimu yang melakukan segala kejahatan. Alani molodidok. Pauba marohab siya sudi dalam munarway ay hodo manada dalam muroa manangdang nanti ye molo merminggu hita lapatan noeng marsaur nganasi tok kita jala bersih di hadapan Tuhan belum tentu, tapi kita sendiri tahu itu dan Tuhan kita. Alani perubahan setiap orang molo berserulah jauh-jauh mahotu debata jalaulahum masaluhut ulau lomoni rohan debata padau dirim sia sudia kadalan narwa dibereng debata mai gabe asima rohana midaho ala debata para si roha bulun jala takas do dido di Hesekiel 33 ayat 10 sada songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahat. Soikon mida hamu mulak ni parjahati itu madikod dalan na nian asa mangulu ibana. Atok say mulak mahamu tumadikod dalam muakana jahati. Buasa tuktaga mate hamu ali penopar ni Israel. Dihimbau, dipangido, asini rohani debata balga sianuhum majala say toktong di pangido debata tiki asa tapak ketiki tahun marhamu bau ni roha. Ketika kita masih hidup sekarang nang mengakhiri Januari mahita di tahun 2020 sada nang mengakhiri minggu terakhir minggu depan 30 sada masuk tu bulan Februari. Begitu besar kasih karunia Tuhan bagi kita. Harus diakui itu. Tuhan, terima kasih Engkau menyelamatkan kami dalam pandemi COVID-19 masih terus gentayangan dan selalu menyakutkan. Namun Tuhan melepaskan dan memberi keselamatan. Alani berseru mahami tu adopa oleh Tuhan. Disudi ngulu nami. Jalolo mahami pauba rohanami anggiat tu ngasih roham. Buima merdala kita tu tahun 2020 sada. Di bagasal las ni roha asa toktong di palua debata hita gabi di sol-sol di debata marohana taringot tu hamagoan na nilubahon nai bahenon nahiyatu nasida gabi dak saut di bahen. Tuhan telah melakukan perbuatan yang indah bagi kita
melalui Yesus Kristus. Dia menyelamatkan kita, memberi keselamatan yang sempurna. Di leo debatado tu hita haluao do tangulua marhiti Kristus, porsea mahita di si, porsea mahita di hatana. Salinay, daktar rabat jolma sakap mi debata. Alani yung godang doa sini rohani debata di hanup hita sadapot hita haluaon, marpakiri moma di ngulu siapari. Marhapor seao tu hatana, jala toktong mangulahol lomoni rohana, penuh dengan pertobatan yang sempurna. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami, saisuan turohaki, asamar parbuei, aliji sustu haki, sang meru wajol mai, naupe opa kami, angiaku namai, saat tutanganmi. Mauliate madiho ali Tuhan, Allah hapapatar ni hasitongan ni hatam, di bagasan tikion di parsauran nami dohoto diari nabadion, di nalau mengajari hami dohot paingotok kami, ikon saut sakakmu dohot lomoni roham, patu paomu tu saluhut hami jolma, di godang ni dosa dohot pangalausion nami na inguhumommu ale Tuhan, alai di leokodo tiki songon ninipe, asaolo nasida pauba horroha diakap parulaon nasida naroai di adopami, gabi jauh-jauh tuho, marpuasa, dohot marpahean hori, patadahon ali Tuhan haserepon ni roha nasida, jala porsea di hatam, naikon hatam do nasaut dohot lomoni roham, gabi marhitei marpakirimon nali Tuhan hami di ngulu nami, diasi ni roham na godangi, na say marpamuati di dosa nami dohot pangalausion nami. Tuhan daksaut di patupaho uhumi tuganup na porsea di ho doho naolo paubaho roha, na jauh-jauh tu adopamu, makirim di haluaon na pinatupami. Songoni mahami ali Tuhan di pardalan ningulu nami, marhite hasitongan ni hatam di na mangajari hami sadarion. Pasu-pasu mahatami saisuan may turoha nami, asa parbue honon nami ali Jesus Kristus si palua hami di hapor siaon nami tuho, atau papos maroha nami mangulahol lomoni roham. Asa upadaw hami saluhu takaulaon naroa, jalaolo hami uduk di hasitongan ni hatam. Tuhan, asi maroham, jalo matang yang nami sahat may tutangammo, marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sian nomor 515.
mainang hangina pindaribot na di bagas gerejaon dohot na stay at home di bagas tabi. Titing dihita di Minggu tanggal 24 Januari 2021. Namunguluh kita don kitang yang pangodianon ima amata sintua marihot tambunan. Topi ini tangyang ta hot masong nasomal natarsurat di teti pacaron tong mata tangyakon. Tausoma titing dihita. Na parjolo. Kebaktian Minggu tanggal 31 Januari 2021 Minggu Septuagesima bahasa Batak. Evangelium Lukas 4 ayat 31 sa roy 27 Epistel Pesalmen 111 ayat 1 sa roy 10. Tema hatani Tuhan Yesus nagok kuaso. Kebaktiata tiganup bagas tabi. Dipandu acara live streaming online dot offline. Naro tu gereja sona tapatupa. Ima petugas pelayan do petugas live streaming dot parhalado. Jadi akadainang sotung heran rohana sederion basauti perminggon. Memang kita sedang status lockdown dope anggo gereja ta. Sederion dohot minggu naro. Dukonianon mamereng ma. Dapola patorang oku sudi bahasa songoni. Masyatu sama dihita demi kebaikata B. Napaduahon. Kebaktian pertanganan perjulu. Patu paut tamai dari Kamis 4 Februari. Masuk pukul 2 borngin. Inganan di bagas tabe. Laos patupau ma acara sowondong tapatupa na tahun ni. Napatuluhon pilihan diakonia sosial. Songon nong tertikon na di hari minggu. Sadarion patupau tado pilihan paupaton si pasatota tu keluarga nyonya dadap-dap porusi laban. Hari minggu naro di tanggal 31 Januari di gerejaon. Dung sidung acara minggu. Suang songoni tu keluarganya amang sintua a sirait perusahaan dot amang sintua m sinurat boru malau. Lungan non na pampilih kita nyan na perpudian nameran sotung tatuison iman non tu pilihan diakonia sosial. So ni ma soso dita. Napa paton? Soso. Somonong tatitikon yaka na selaon sa lileng ni bulan Januari. Nunga sahat beh pilihan Natal do tahun baru keluarga tu parhalado. Pasahatot tamai tu kantor pusat di bulan 2 minggu parjolo. Haporluan khusus tu pelayanan sending hakai. Molo arong dope damang daina tu de keluarga nong patu pahon dang di pasahat dope tu parhalado. Arong dope tiki di hari minggu naro di pasahat mai tu parhalado. Nah palimahon. Rapot pelayanan 2021. Patupot tama di tanggal 21 Februari 2021. Pinangido. Ganup lembaga do seksi asa mabain program nabi. Laos hata-hata tulupat tamai di tanggal 21. Ido asa tapahatop panitingonon jala tapalabat parapotoni. Asa boy. Ganup seksi dohot lembaga pato tahun aka program nabi di tahun 2021. Fokus HKI tahun pelayanan peningkatan sumber daya. Jadi ima dasarta lau manusun aka program khusus. Moluakan rutin ngamasyatu kita di sini. Alai khusus ima tu tahun pelayanan peningkatan sumber daya. Ima tahun pelayanan di HKI tahun 2021. Di Pangidoro Hadami sebelum tanggal 21 sudah aka program naung dihatani setiap seksi dok lembaga sahak mainnya tu parhalado tu BPH asa dikompilasi gak bisa ada bahan di titik tanggal 21 olate titik parhepengon persembahan minggu tanggal 17 Januari di gereja Parjolo 450.000, paduahon 450.000, patuluhon 406.000, subjumlah 1.346.000. Persembahan minggu tanggal 17 Januari di bagas nyama keluarga Sintua Emer Paum 30.000.
persembahan minggu 10 Januari di bawah keluarga Sintu Aje Lumban Toruan ono 10.000. Nomor 2, kewajiban jemaat dukungan Totoripe Tajalo dosen keluarga Abang Alexander P. Lumban Tobing Inang Boru Simangunsong. Iuran tahun 2021 500.000, LSD 100.000, pembangunan 200.000, persembahan keluarga 400.000, subjumlah 1.200.000. Sian keluarga ini Abang R. Simajuntak, Dr. Elizabeth Poruna Pitupulu. Ucapan syukur untuk gereja 1 juta rupiah. Sumbangan pembangunan 1 juta rupiah. Untuk pendeta resort 200.000 rupiah. Untuk LSC 200.000 rupiah. Parhalado 200.000 rupiah. Guru jemaat 200.000 rupiah. Bipo 200.000 rupiah. Subjumlah 3 juta rupiah. Pasatun hamalatan natu di Batam Marhiti Huriana Yusude pasu-pasu pengaramation di Batam Nasida Jatik Kidang Salpi Sahatu Tition. Tajalado perpuluhan siani lakoni Huriata Putri Lumban Tungkup ala hipasipastu ibana Sahatu Sadarion jala laus ulang tahun di mana di tanggal 14 ulang tahun pas 14 di mana di tanggal 10 Januari 2021. Perpuluhan di Pasatu Huria 2.500.000 rupiah. Tajalodo Hamalateon sian keluarga ini Cintua Jalontar Lumban Toruan Inang Boru Pangaribuan. Ala asidot tolong di bata di keluarga nengkup umur ni Inang Nyonya Lumban Toruan Boru Pangaribuan pa opa puluh pituhon na di hari 24 Januari 2021 lausonima dohot umur ni si Putri Lumban Tukup pa 10 paton di tanggal 10 Januari 2021. Hamalateon Tuhuria 1 juta rupiah. Pengumum sude Hamalateon do pilihan atapa penguna saminggon sia juta 136.000 rupiah. Sia juta 136.000 rupiah. Song ni masa ni tingkat. Martang yang menta mau liate dohot puji-pujian di sobah rohanami tu adupamu ale debata Jahoba amanami nahu pasahatami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami namangalehon tiki dohot hai pasot di hami di bagasa sadarion marapungu hami ale Tuhan di bagas joromon dohot di akar ruasmu na di bagas nabe na mangihutton kebaktian sadarion. Mau lihat tema Tuhan nunga disungguli ho rohanami sadarion marhite-hite hasitongan ni hatam na pinatolhas ni naposom tuhami. Tuhan dipangidohodo siak kami asa hutinggah lo kami akadalan naroa akarohana jahat jala marhamubau mahami alai Tuhan meninggal honi saluhuna jala makirim hami alai Tuhan diasi dohot tolong neroham jala palua hami alai Tuhan sian aka hamaguani ima alai Tuhan dibari tamnauli di bagasa sadarion alani alai Tuhan lopokon suaton mahatam hasitongani tubagasan rohana bimbe asa hutinggal kami ale Tuhan akka dalan narwa asa marpuaso hami ale Tuhan sian ulaun hajahatoni Tuhan pos do rohanami todim todi porbadia do namanggohi rohanami saluhna namargugoi ho kami ale Tuhan asa todimima na mangula di bagasan rohan na pikiran nami ganup marsada-sada ali Tuhan. Tuhan asimaroham ni hami kuboto hami takas ali Tuhan unggodang do asini roham sian murukmu
ima dihamulateho rohanami ale Tuhan. Tuhan di bagasa tikyop pere Tuhan dinaposom napasahato barite itu hami toktong ma lehonomu hai pasom dohot ringgas niroha dohot gajang nimur dohot disaluhna aka padaraman atong sailam gaddama akana porsea marhite-hite barbari tahun nasida mauliate ma Tuhan disakupai rohanami tuarupamu nunga hubege hami tikting namasa di tonga-tonga ni huriamon Tuhan naik patu paun ni huriamon do di are nanengro manang di are Kamis ima partangyangan pamuhai patu paun nami may ali Tuhan di bagas nami be alani uka maroha do pikiran nami saluhna ruas ni huriami asa hupuji hami ho ali Tuhan asa hujo hami guarmu ali Tuhan marhite-hite aka pertanyaan patu paun nami di bagas nami be alani tuktuki maroha nami saluhna ruas ni huriam suak songoni ma ali Tuhan di pelayanan di hurianamion naik patu paun nami ali Tuhan rapat pelayanan di ari nanengro di bulan Februari ali Tuhan alani Tuhan tukodo na mangajari hami saluhna parhalado ni huriam asa di bagasan ringgas niroha jala di bagasan ias niroha hami saluhna dina mangula dina melayani di tonga-tonga ni huriamon atong ajari mahami saluhna parhalado ni huriamon asa tung dengan mubaik kami aka pelayanan di tonga-tonga ni huriaon ima di tahun 2020 sadaon Tuhan suak sonima ale Tuhan diaka ruas ni huriam nama kamulatehon aka dengan basa marhite-hite aka pangaleanon di aka iuran dot hamulateon Tuhan disaluhna ruas ni huriami napasahaton aka songon kewajiban toktong ma Tuhan pasu-pasu nasida di aka ulaun nabi nakpe subuhi hami wajupang bohi ali Tuhan di bagasa tikyon alepos dorohanami ali Tuhan saluhutna ruas ni huriamon pasu-pasu omu ali Tuhan tarlumubi ma ali Tuhan di ruas ni huriam di namarulang tahun ima buru ni huriam putri lubat tukup di naungguk umurna 14 tahun di arena salpu Tuhan asimaroham pasu-pasu maun ale Tuhan lehonomu ma ale Tuhan hapistaran habisukon tuibana di bagasan para siajaranna atau marlas niroha mahu ale Tuhan maraduk pun ibana suak songoni ale Tuhan di nyonya lubaturuan boru pangaribuan dina marulang tahun guk umurna sadarion 47 tahun toktong ma ali Tuhan ramoti jalalehonomu hai pasom dohot akka pasu-pasu tunasida saluhna tarlumubi ma ali Tuhan di akka gajang niumur dohot hai pasom patu paumu tunasida guk las niroha nasida di siganupari moliate ma di saluhna akka hamolateon nasahat turiamon atong jalom mayali Tuhan gabe pilihan na usus di adopamu moliate ma Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasa tikyon di saluhutna ruas ni huriam sian na mekmet na poso na magodang na matua pasahaton nami matuho asa homa le Tuhan na marmudu-mudu saluhut na hami na patupahon jala mabain las niroha di hami saluhut na nakpe mangadupi akka hamaolok kami ale Tuhan di namasa di tonga-tonga ni Portibion ima pandemi COVID-19 siang
Alai pos dorohanami marha porsiaon mapakirimon hami tuaru pamu paluamu dohami siani siaruhna jalan marguguma saluhna akka ruas nihuriam mangadopi akka hamoloni suaksoni ma ali Tuhan di ruasmu nagale pamatangna hinorhoni akka parsahiton Tuhan saluhna ruas nihuriamon na di bagasan parsahiton toktong ma mangido hami tuho asahoma na mangalehon hamalumon ni parsahiton sian nasida saluhna asagok las ni roha nasida ali Tuhan dinamadalani ngolu nasida siganu pari atong asima roham dihami saluhna suaksoni ma ali Tuhan di saluhna ruas ni huriamon lehonomo ma akapadaraman hanguluon siganu pari dihami ali Tuhan pasikopomo akan narikot dihami ali Tuhan Tuhan saluhna do boy tarpatu paho jala dihaporsai rohanami doi ali Tuhan patu pahomo akka silas ni roha dihami suaksoni ma ali Tuhan diakan adongan nami nasuspek PDP UDP dohot akka keluargana asa margogo nasida ali Tuhan dina mangadopi akka namasa nadi portigion mulai atema Tuhan disebah rohanami tua dopammu dipanggiduan nami di bagasa tikion tangi honomu mai ali Tuhan jala uluamu tukpe marlauk dosa ngolu nami siganu pari kuboto hami takas ali sadarion unggudang do holongmu sian murukmu ali Tuhan alani marpangulahi maroham dihami dihado saun nami itu sayunang paingot-ingot alai sesama salukna ali Tuhan asa gabe tamahami ali Tuhan hasahatan ni pasu-pasu na naik si pasahatom mudup itu hami saluhna ruas ni huriamon tangio jalaului pangiduan namion nahu pasahat kami holan mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ready kita sambil papungu pilihan. Martangi yang mahita pasahaton piliata tu debata kali Tuhan debata manami nadi banua gijang kodo haroroan ni pasu-pasu do silehon-lehon rodiaka dengan basa nama uliutus
Mauliate mahusobahok kami tuho ala di pasu-pasu hodong ulu nami. Upasahat tami madiri nami. Naksian nani lehomi tuhami. Pilihan nami tuho. Jalo may gabi pilihan na hucus dia dopamu jala pasu-pasu may. Asa di perhasyang huriam lau pati bulhon harajaomu. Di tonga-tonga ni portibion. Buhay maroha nami marhiti tordim nabadiai. Asalam patar huida jalahu botohami gudang ni silehol lehomi dihami. Ajari mahami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Huhut pasahat pilihan nami dalan laho pasangapon ho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita mangido di tangyatai. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaomo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni doongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon, dohot tagogon. Rodi hasangapon saliling-liling na. Amen. Mula mahamu di bagasan las ni roha. Jala-jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. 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 Shalom. Selamat hari Minggu madihita salhubna. Salam sehat. Orasma.